Te Buddho sissyune jekke mane dano purbo chetonar soman sekke punyo oi. Se jinissan bhantere dan dibar somoy sekke sinde gore, ei jinissan bhantere dan dongor, dan dongor, dano munchon chetona. Buddho sissyune jekke manye sirai, dano munchon chetonar soman sekke punyo oi. Se jinissan bhantere dan denar pore sekke sinde gore. Umuk bhantere mui umuk jinis dan dongor, dan dongor, se dano opor chetona. Buddho sissyune jekke manye sire sore poredi iduk tulegoi, ei se dano opor chetona soman sekke punyo oi. Jar jettoman punyo joma thai, te se onusare suk pai. Buddho amolot Mendok Sreshti, te do bor majono pu. Jenne te bhumisto oye, senne ta babo gorot 500 sonar bera sagolo murti, sammol jani madi hure udonni. Ei je madi hure uttune ta babo gorot. Ei je bera sagolo murti unottun tel de, uguli don, ghi de, uguli don, sona de, uguli don, rubo de, uguli don. Jenne Mendok Sreshti mojje, pusuk madi dire sommon. Te Siddhartho jenne Lumbini bonot bhumisto oye, se Suddhodon raja gorot satto nidhi kumbo madi hure uttoni. Ei se nidhi kumbo unottun jiyan mage siyan dalile pore, dalile pore, dalile pore. Siddhartho jenne griho tyag gojje, ei se madi bidire sommon loi. Sigun ekanto tarar, tara ecchon, ecchon, tara jiyon noi, jiyon noi. Te ama ma bapune settoman punyoban noi, tara punyoni hali soge no dege. Buddho, Siddhartho ebong hi hoide Mendok Sreshti punyoni hali soge dege, ette jade dege. Ama ma bapuno punyoni odrishyo bhabe thai. Jotodin gorot ma bap sor suri buro buri baji than, se onusare bo bo ji hisabe ai income oi. Ma bap buro buri muri gelegoi, sekke bo bo ji je punyo onusare ai income obode. Ei siyan no bujinei Changma une hi hon hobor po? Ma bap buro buri palele bole pi. Hi pi? Buro oyon hoyekko pore muribak. Morle pi bajiboi. Hi pi baje hobor po Changma une hon? Ghor giritti tol pore. Roge soge abude abude duk pai. Ei hi hoide, Hangrasuri uguredi Bamisora bazar. Bamisora bazaro pugedi se Sikandar para Sunando Bhante name ekko dami hoja bhante age. Ei se dami hoja bhante hotte, ekkola hotte, hode, "Bhante, ama dami hoja majonye, mui gramot ai. Mor jana mote te hono punyo no gore. Ei jama, ei amolot je, ei jonomot je punyo phol, majon guri heji, sen agojo punyo loi heji dego. Buddho dhormo do no gore, no gore, ekke Changma dhormo no gore. Changma dhormo hi? Ei sagol sugor huro haibak, mod bang juklebak, manuchchune dagi je ho, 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 mod tha, tele Changma dhormo. Se Changma dhormo no gore. Te onno dike hor, se uju uju pujibedi, Surendra Mate je bap, hi hoide, ei bappoi, oi Pujen babu sor bai. Sor bo sor dol oyeni. Hoide te do Tibire. Te do Buddho dhormo sini do. Te Buddho dhormo no gore, hintu Tibire dhormo an gocche. Hi gore hor? Protti bojor sot bujek majole, idu je Bhador hat pore. Ei je Bhador hator somoye aje paje Mog, Tibire, Changma bekkun nimontron guribo. Sagol haibo, sugor haibo, huro haibo, mod bang jukko loge ek sat ijo ho, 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 ho. Theda ding ding guri habai hon. Ei, ta bongsodore jo, tara bongsodore jo, hi hoide, majon guri hadon hon. Ama dami hoja majonye, teyo muri jiyegoi, ta bongsodon juru juru guri boi jeyondoi. Ami nije di soge dekki hor bhante. Sar hudukko moj guro elak. Bamo sotte sotte dum dum puri puri muri jeyondoi de o. Ei jene pi bajede, Changma unor. Changma une bap ma buro guro ele pi mone goron. Ei ki pi baje? Haron ekko manje ja ja sinde gore, ja ja hoda hoi, ja ja achar gore, siyan tar dhormo, siyan tar kormo. Duk padiye sini, suk padiye sini loi. Changma une pi mone goron? Baba buro guri palele, ei, se babe ma bap buro se hoda hon. Se babe hi de achoron goron. Te punyo goron, pap bej joma oi. Te hi baje? Te onno dike mokkune do, tara ma bap buro guri palele, ashirbad punyo mone goron, bolot mone goron. Te tara bolot oi. Ei de hobor po, ei ye, hara jere toledi, ei de, Gambhirtala. Gambhirtala uju uju buji udi Nunsuri. Ei siyot bile ikko mogor, ikko guri po. Mattor bare bare hoda dore hoda mane. To manje sugor hodok, tui rag no tulis, hono sugor no hole, tui manuj agoi. Mane guro hodok, je rag no juli, guro guro je manuj agon. Rag no jule je thebar hocche oi, tahole tui baji. Rag julile era guri jebe. Tokhono pei de ya. Tokhono hari lobo. He siyottun dhuri ta hoda hoda ude boje, ude boje, ude boje. Gabur sundor olo, bol olo, po pelo. Thakte thakte buro muguni mollo. Buro muge buro ode ode jagat age, jagat mude, jagat bhat, jagat pani. Se obostat bujje nadini hule dittiri pan. Te gabujje hor oye. Tui babore mogoro raile dittiri po, mui babore mogoro no rai. Mui je babore holem, ei palebe. Goro ugure toktale ugure ekkan ala ugure masang gor tuli degoi. Ekkure degoi sidro guri diye, balti ekko tangi degoi. Ba, ma gele iyot pelebe, mudo ele iyot mudibe, aga ele iyot agibe, mui hajim boi. Benne ja degi ude. Iyot jebogoi, hi hoi, hamot jebogoi, beldi bor guri ebogoi. Age ta abo moila balti poriskar guri dibo. Ta abore gadi dibo, ta abo goran doi dibo, te te gadibogoi, age ta abore haibo, te te hebo. Benne senne, belle senne, benne senne, belle senne gotte gotte ekso buro mugge mojje. Buro mugge mojje, gabujje mugge, juro juro majon olode, ekka jaro bidire, se hilo sere, lunchuri bidire, tola pakka guri hulo mali guri pakka gor tulli. Chakma une ga guribo. Mokkune majonon. Tara ma bap buro holele ashirbad bohot mone gorone. Se sinde le goron, sere sinde goron, sere hoda hon, sere ajar goron, tara bek punyo oi. Sen ole ma bap muri gele tara punyo buli udi. Chakma bo bo jijabe lo, tomare hujuli gorotte, tuiyo mokkuno dokken ma bap buro holele ashirbad punyo mone guribe, bohot mone guribe. Sene sinde guribe, sene hoda sene ajar guribe. Tomar bohot obo. Chakma elo guribe, se pele dibe, siyan noi. Hi hode, hi mone gurile do, bek Chakma ma bap puri hode, po jijabe guri, hi thei noi ma. Se hoda dubo de oi, ei ye. Ebe gorot je accha bojile sunyo goi, sidu. Mane mui siyonge ai, ei management ebong technology de Americattun Japan besi unnoto. O, tara management he anye, tara technology he anye, sob khetre. Ei muhutte jodi America Japanore paramanik ostro banebade onumoti de oi, America diye jebo. Eta dorhadi. No, banebade no dede. Kintu dabi uder, mane hi hoide, 40-45 bhag sotangsho bile tara paramanik banebade tara dabi gotton. Mane oi 50-55 sotangsho honne, na, na, se juddo gordo jene ami tara duk peye oi, no guribo ar, no baneyo. Kintu jordar ol. Te ikke je milebo prodhan montri oye. Te se te hoda hon. Hode jekke je aye, oi sai hodokke lo guribo. Ami har hoda no junibo. Jekke je lage se hodokke lobo. Mane ei hono ek somoy Japane paramanik bom banebo. Jekke banebo suru guribo, sekke Americare sason guribo de. Ikke do America sason gore tare. Ta hoda hoda buji par. Thik age? Ei je hoide eto unnoto ei de jai. Kintu ekkan dukko age. Hi honde ni? Idu giri hulo to Dipti Shankar babu, tate dibe milebo. Te jahoni unile honde, hode tui bari bhagyoban. Iya, tate dibe milebo. Iya, hode Japanot hode milebo ne, ma bap phalan. Boro thore no phalan. Hi? Sero hode tui bhagyoban hode, bhagyoban. Hi? Te ama ol se conference ol se 7 din nai. Ikko natok degeyon. Elo samane hoda no bujo. Bana tara haba bole bujjonge ai. Ikko buro milettun dangor milebo. Siyono morot po. Milebo da age bodi, jar age age. Te hi hoide siyo po, po saun, bo ani di. Bo ani poredi, kono tola bidun. Buri di. Ho kan tola bidun. Indi indi bigi bagi bagi, hai. Te gutte gutte, indi ene, undi ene. Te ta po saun, bigi bagi jeye. Ei jeye, mane jogar he, ta bidun. Ta bidun. Phonottun ek mut bikke no pelo. Ile ta jibo idu jeye. Te ta jibe hiju di. Siyen do jane jane hon jai de. Siyen do no, monot no purilo. Aro pherot jiyegoi. Te ta jibore hode, mane mone buja pai bujjonge ai. Iyun no hobo, aro lagibo. Te se siyen budi thoi di, ta jibe. Goro bidire de bor budi ekko ani degoi. Sibe do bor budi ani di. Huji ye jokhon te jiyegoi, te janar sare jade. Te tara do oi Buddho dhormo manon do. Obolokite Bodhisotto, te elode ai, ta hi hoide iya, ei, te ene, mane tare ashirbad dile, jokhon tokhon jibe ekkore ekdom bajol oi jiyegoi. Mane se ta dokko dine digi, mottun sondeho jakke. Iyen nichchoi hi hoide Japan dejot, Japan jatir moddhe ei ekko natokko soler. Te jara pije sidu, pijedi sange, oi bili, mane morotto morotto ekke kichchu hoda no hon. Tara sera era, o mane bili hi goron ni? Poja no palane. Hoda, hoda no suno no. Hurbo bile parale, te hoda sune hor, hoda mane. Sikke, sikke dile, ekkana ekka ham guri de. E pobo. Ei se mane se de, ei se dukko. Mane se, te, se, mane se dukko nai. Ei Changma unore yo, atte atte hobor doroli. Ei se no hobatte ai, ei hobatte, ei hi hoide, Changma talikko no badiba, Mogo talikko badiba de. Mogo talikko loi, bekkun sugodi. Ei senollai, tumiyo mokkuno dokkene ashirbad punyo mone guriba. Se loge achoron guriba. Te ecche ubosigar bohu dinor aot sajorke bandore anibo, ta manjine sirebo, ta sobono hoda hobo. Ecche manje sire do jine je bhikkhu songhore je osto poriskar dan gurile. Bhogoban Buddho hoi jeye bhikkhu songhore jara osto poriskar dan goron, tara jonmo jonmantore arang arang soan subol lab goron, batti batti subol lab goron. Se arang subol batti subol hi hi? Mane hule jonmo lole pottom lagede khana khaddo. Se khana khaddo bebera diya guri paide bhikkhu songhore sabek dano punyor phole. Bhikkhu songhore sabek dano punyor phole te emon majone jegoi sonar thalat te bhat hei pare, sonar bason potro pai oi. Mane hule jonmo lole dilombo lagede habor subor. Se habor subor bebera diya guri paide bhikkhu songhore sibor dano punyor phole. Bhikkhu songhore sibor dano punyor phole mane hule jidu jonmayo sidu te rube ronge doge dage ejegoi. Tin lombor lagede nirok sasto. Se nirok sasto hoide bhikkhu songhore jol sani dana punyor phole. Ser lombor lagede lamba ayu, juajje ayu. Se lamba ayu, juajje ayu hoide bhikkhu songhore kudum dini dana punyor phole. Pach lombor lagede salak sudur. Se salak sudure je hoide bhikkhu songhore belekko dana punyor phole. So lombor lagede turit buddhi. Se turit buddhi halap halap paide bhikkhu songhore sussudo dana punyor phole. Ar je upasokko hoi, "Ju bhante, ei osto poriskar dano punyor phole mui jahate kono ek sommok sombuddho amolot eso bhikkhu riddhimoi uposompoda pang oi para, te siyeno pai oi." Ar je upasikebo hoi, "Ju bhante, ei osto poriskar dano punyor phole mui jahate Visakha dokken mohalota olongkar pang oi para, te siyeno pai oi." Ar je upasikebo hoi, "Ju bhante, ei osto poriskar dano punyor phole mui jahate milettun morot ejong oi para, te siyeno pai oi." Bhikkhu songhore osto poriskar dan gurile ja ja arang arang sufol, batti batti sufol pai, se arang sufol, batti sufol bekkani tomar icche osto poriskar dano punyor phole ihokale porokale bej bej guri lab o. Bhikkhu songhore jara Buddho murti dan goron, tara lokik lokuttor Buddho gyan lab goron. Lokik Buddho gyan hare hoi? Ami sadharon manuchchune soron shoktir bole hille hudi elong umuk jagat, pojje elong umuk jagat, icche gurile sigun